Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги үөрэх бэтэрээнигэр Саха сирин үөрэҕириитин бочуоттаах учууталын Стручковтар педагогический династия аҕа баһылыгын кытта кэпсэтэ барыахпыт. Бастатан туран бэҕэ туһунан кыратык кэпсиигит да? Мин бэйэм педагогтар семьяларыгар үөскээбитим. Аҕам уонна ийэм эмиэ учууталлаабыттара. Ийэм кэлин библиотекардаабыта. Аҕам буоллаҕына сэрии сылларын саҕана манна районо отделын үөрэҕириитин отделын эбэдиссэйэ этэ. Майга үлэлиир дьыккытын кыратык кэпсиигит да? Майа лицейигэр оттон географияны уонна музыка уруогун биэрэр этим. Туну эһиги өссө лицей майскай гимнин суруйбута дии. Тоҕолонно гимн наада эбит диэн санаабыппыт. Уна Агафья Константиновналыын сүбэлэһэн баран текст наада диэн буолла. Дьонно 200 киһи текст суруйан биэрдилэр, онтон талан ыллыбыт ити. Билиҥҥи ырыабыт авторын хоһоонун талан вот онно сөп түбэһиннэрэн музыкатын оттон толкуйдаан айбытым. Вот онтон ыла күнтэн бүгүҥҥэ дылы гимназия диэн этиттэртила. Онтон лицей буолбутун кэннэ кыратык технически уларытаммыт билигин эһиги холобура ол лицей дииллигит. А то хатар оннук курдук буолан хаалбыта. Оскуола наар-наар оскуола олбуорун эбэр дьабыт. Учууталлары көрөбүт, үөрэнээччилэри көрөбүт. Мин урут бу восьмилетняя школа 5 сыл директордээбитим. Вот. Второй школа диэн буолбута, онно директордаабытым. Онтон была туох гимназия аһыллыбытыгар оҕолонос барбытым. Олор наһаа үчүгэйдик саныыллар, наһаа үчүгэйдик ахталлар, суруйаллар. Вот. Манан биһиги биэрэбит түмүктэнэр. Бэйиитини кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Аныскыга көрсүөххэ диэри.